Jotono no khulumbaikha. Miya 23 tarik October 2025 salmari o Tripura Civil Society bai kobokjak bono je lukurok phaiwi chobao dopha hani bagwi nokhorwi chobao phaikha, ang puilano borokno kha kaham tei hamjakma yapharo. Tamni hinkhe kai miyani ahai successful bon chini dophani bagwi mo kaisa laibuma wngwi tongano. Tamni hinba Tripura hasteo civil society bai kobokjak omtwi bon tabukno puila ebong mwswk successful wngkha hinwi ang kha khlaio. Ang khoroksa civil society ni wngwi ang sanani naio, sara Tripura o civil society ni kobokma bai jebabe khai thai thaio lukurok o bonno successful khlainani bagwi picketing khlaikha ebong satung kwprap no kwprap hiyawi achugwi chirik laikha chini manthai ma rinai chwng Bangladeshi go back, push back hinwi je slogan tisalaikha, inner line permit ma rinai hinwi saka. Roman script no Kokborok bai swinani ma gosinai, ma saklainai hinwi je saka. Ang borokno jotono no kha kaham tei waisa riphaio. Tobe kaisa belai khai kha nangmani kok, miya jokhon 5ta lai thangkha, chini picketing no kisu kisu jaga o khai chwng rosai nakha sal hakbai hinwi. O jorao no Komolpurni Santi Bazar o kaisa belai khai dukhojonok gothona gothika, aro kisu borok thanglaiwi aro je gothona gothika, je aro je songorso wnglaikha, mo belai khaino kha nangmani kok ebong o gothona belai khaino selengma sincha gothona, ang omono belai khaino chajakliya tei kha phurjakliya. Tamni hinba o gothona porikolpona da khlaiwi omtwi khlaijakha, obo chwng saimaya, obo todonto khaina nungthun. Miya horo ang DGP bai kok salaikha, kok salai aro niyontron khainani bagwi bo bai kok wai be wai kok salaikha, ebong local chini bororok bai bo kok salaikha, ebong hor 9ta ni pore aro niyontron phaikha. Eka omo belai khe dukhojonok gothona aro kisu kasunani thangtini o aro nukjakha je BDO Abhijit Mojumdar bo sago dukhu mankha, tei khoroksa SDPO Sumudra Debbarma bo sago dukhu mankha, tei engineer Animesh Saha bobo belai khe sago dukhu mankha, tei kisu borok. Ayang digo tei khaksa bwkhago chwng nukha Ajit Debbarma bo yakungo injured wngkha, belai khe dukhu mankha, bo tabuk Kolai hospital o tongo. Tei kaisa Nobo Kumar Debbarma bobo aro injured wngkha, bujak kha mar khaiwi. Tarpore khe Kasa Miya Debbarma, borok abo bini daknam, hingkhe bini asol mung khe tabuk saimaya kho. Tei kaisa Darian Debbarma, bobo mar khe bujakmani, tei kwbangma borok twi rok nangjak tongo hinwi chwng khobor mankha. Ang tini thaio thangnani naimani, tabuk phungo DG bai kok samani, bo saka situation tabuk normal phaisukya kho, apni tini sasa hul khaidi, khwnao thangkha khai chanai hinwi samani bagwi tini ang Komolpurni Santi Bazar amchaio thanang tongmani, obo tini hul khai rikha, khwna rogo chwng thanani aro chaitoknai. Tei kaisa kok wngkha, kwbangma oro media rogo miya saka je chwng bai phutani bagwi je Agartala sohoro 3ta ni bisingo chini 3ta laikha kisa 3:15 o chwng chini picketing no uthogwi rikha. Kwbangma khoroksa MP tei kwbangma MLA tei kwbangma jara wanjwi dophani civil society rok borok kaisa koimung narwkha je bai phuta tongo, norok kisa tini omono kisa consider khaikha khai Agartala o, hwnkhe belai khe chwng kha phurnai hin samani bagwi chwng jotto kisuno uansukmani bisingtwi khaiwi chwng obono miya 3ta ni bisingo Agartala ni je chini picketing chwng rosakha, kintu chini bonno chwng rosai naiya. Kintu kisu social media o ba kisu newspaper o chini bon rosajakha, omtwi hinwi abo khai tongo. Kisu kisu borok social media o sao dabi maya no bon uthokha, omtwi rok kwbangma. Khe chini agini no saklaijak chwng 24 ghonta ni bon. Khe chwng to kunu jaga bon bo rosaiya, kunu jaga wngkha sudu picketing kaisa festival wanjwi dopharokni bagwi, bongni request ni bagwi abono simi se tisajago. Ang kha khlaio, chini bubagra bai bo ang miya kok salaikha, khe bubagra bo saka peaceful je chini movement, omono bo kha phurjakha, tei kwbangma civil society ni borok bai bo kok salaikha, borok bo khe jotono kha phurjakbaikha. Jara chini miyani chobao o ha dophani bagwi, chini manthaini bagwi, ebong chini Tiprasa Accord no implement khlainani bagwi, ebong Bangladesh ni borok habwi chini ha segwi tongphainai, chini manthai segwi tongphainai, Kendriya Sorkarni Minister of Home Affairs ni je notification twi bono naitugwi tikhlai bono hao rohornani bagwi je chobao phaikha, borokno taisa ahaino hai ani kha kaham tei hamjakma yapharwi tei khulumma yapharwi ani kok mwswkwi nungsutun tao waisa norok bai ahaino hai malai phinai. Jotono kaham kwrwng tongdi, hambai, khulumkha. নমস্কার। গতকাল 23শে অক্টোবর সারা ত্রিপুরায় ত্রিপুরা সিভিল সোসাইটির ডাকে যে বন্ধ আহ্বান করা হয়েছিল, সেই বন্ধে যারা এসে পিকেটিংয়ে এসেছেন এবং আমাদের দাবি নিয়ে যারা আন্দোলনে সামিল হয়েছেন, প্রথমে তাদেরকে আমি অভিনন্দন জানাচ্ছি। এবং এটা একটা ত্রিপুরার ইতিহাসে একটা সিভিল সোসাইটির ডাকে যে এত সাকসেসফুল যে বন্ধ হয়েছে, এটা ত্রিপুরার ইতিহাসে একটা নজিরবিহীন হয়ে থাকবে বলে আমি মনে করি। আরও একটা দিক হলো, যখন আমরা কালকের বন্ধটা শেষের দিকে প্রায় 5টার পরে আমরা কোন কোন জায়গায় পিকেটিং উঠিয়ে নিয়েছি এবং আগরতলা শহরে আমরা 3টার দিকে ভাইফোঁটার জন্য আমাদের পিকেটিং উঠিয়ে নিয়েছিলাম। ঠিক 5টার পরে যখন গোধূলির সময় কমলপুরের শান্তিরবাজার এলাকায় কিছু লোক গিয়ে সেখানে গন্ডগোল করার চেষ্টা করেছিল এবং করেছে, এবং উভয় পক্ষের সংঘর্ষে অনেকজন আহত হয়েছেন। এবং এটা খুব দুঃখজনক ঘটনা এবং আমি এর নিন্দা করি এবং এটা সুষ্ঠু তদন্তের জন্য দাবি জানাচ্ছি। এবং এখানে যারা আহত হয়েছেন, কর্মকর্তাদের বলেছেন বিডিও অভিজিৎ মজুমদার, এসডিপিও সমুদ্র দেববর্মা এবং ইঞ্জিনিয়ার অনিমেষ সাহা। আমি তাদের প্রতি গভীর দুঃখ প্রকাশ করেছি যে এখানে তারা ওই সংঘর্ষ থামানোর জন্য তারা ইনজুর হয়েছেন, তার জন্য আমি দুঃখ প্রকাশ করেছি এবং যারা ঘটনা ঘটিয়েছেন তাদের প্রতি আমার নিন্দা রইল। আমি হাসপাতালে গিয়ে তাদেরকে দেখতে যাব এবং খুব শীঘ্র, খুব তাড়াতাড়ি আমি যাব সেখানে। অপরদিকে আমি আরও খবর পেয়েছি, এলাকার সারা রাত আমি সেখানকার আমাদের লোকদের সঙ্গে কথা বলেছি। অজিত দেববর্মা উনি ইনজুর্ড হয়েছেন, ওনার পায়ে আঘাত পেয়েছেন, উনি কোলাই হাসপাতালে বর্তমানে চিকিৎসাধীন। নবকুমার দেববর্মা উনি খুব ইনজুর্ড হয়েছেন, ওনাকে খুব মারপিট করা হয়েছে। কাশ্মীরা দেববর্মা ওনার ডাকনাম, উনিও ইনজুর্ড হয়েছেন। আরও দরিয়ান দেববর্মা উনিও ইনজুর্ড হয়েছেন বলে আমি জানতে পেরেছি। আমি আজকে স্পটে যাওয়ার জন্য আমাদের সম্মানিত ডিজিপির সঙ্গে আমি সকালে কথা বলেছি। উনি এখানে সেখানে সিচুয়েশনটা এখনো নর্মাল হয়নি বলে বলেছেন অপেক্ষা করার জন্য। তাই আজকে আমি শান্তিবাজারে যাচ্ছি না, হয়তো আগামীকাল পরশুর দিন আমি সেখানে যাব এবং এখানকার লোকের সবার সঙ্গে আমি কথা বলবো, উভয় সম্প্রদায়ের মানুষের সঙ্গে আমি কথা বলবো এবং আহতদের আমি দেখার জন্য হাসপাতালে যাব। তাই আমি শেষে এ কথাই বলবো, ত্রিপুরার শান্তি সম্প্রীতি বজায় রাখার জন্য এবং এখানে উভয় জনগোষ্ঠীর সহাবস্থানের জন্য আমরা যে দীর্ঘকাল আমরা চেষ্টা করে আসছি, সেটা যেন বজায় থাকে। আমরা যে অধিকারের জন্য লড়াই করছি, এটা আমাদের সাংবিধানিক অধিকার এবং এটা গভর্নমেন্টের সঙ্গে চুক্তি করে যে শর্তগুলি এখনো বাস্তবায়ন হয়নি, তা দ্রুত কার্যকরী করার জন্যে আমাদের এই সংগ্রামটা আমরা সিভিল সোসাইটি থেকে আহ্বান করেছিলাম, সেটা সফল হয়েছে এবং আগামী দিন আমরা পিসফুল আরও শান্তিপূর্ণভাবে আন্দোলন করার জন্য চেষ্টা আমরা করব। এবং শান্তিবাজারে যে ঘটনা, এটা পূর্ব পরিকল্পিত হইতে পারে এবং আমি আবারও পুলিশের নিকট আহ্বান করব এবং দাবি জানাবো যে এটা সুষ্ঠু তদন্ত করে যারা জড়িত, সে যেই হোক, তাদের কঠোর শাস্তি যেন ব্যবস্থা নেওয়া হয় এবং করা হোক। সবাইকে নমস্কার।